Hmun zakip ah a ummi Lai miphun hna LLB channel in hun kut kan in tlaih ṭhan hna. Pathian thawngin April ni 22 dam tein kan phan kho ṭhan. Tutan zongah kan Kawlram buainak kong he pehtlai in thawng zeimawzat kan rak thanh rih lai. Mipi hna caah ngaih nuammi thawng zong kan rak chim chih lai i kan video hi a dongh tiang te rak kan zohpiak ding in kan in nawl ṭhan hna. Thawng dang kan kal hlan ah nizan ah thawng kan thanhmi Kawl ralkap ṭem ah tung satung i ralkap 31 cu KIA sinah an i ap timi thawng kha mipi sinah kan rak thanh i kha media cheukhat zong nih kha kong kha tampi an tar nain KIA i thawngthanhtu pakhat nih a hmaan lomi a si tiah Maxima nih bia an halnak ah a chim. Khakha mipi sinah thawng hmaan lo a si timi kha zaangfah nawl le ngaihthiam hal kan in duhmi hna a si. ကအာဏာသိမ်းစစ်အုပ်စုတပ်သား31ယောက်က KIA တပ်မဟာ6စီတို့အလင်းဝင်လာတာကိုမိမိတို့ KIA တပ်မတော်ကလှိုက်လဲပြူငါစွာကြိုဆိုခဲ့ကြကြောင်းကနအူသတင်းရရှိပါသည်ဆိုပြီးချင်းမီဒီယာချင်းပြည်နယ်သတင်းဆိုတဲ့ Facebook စာမျက်နှာကနေတင်ထားခဲ့တာဖြစ်ပြီးအဲ့ဒီသတင်းအမှားကိုပြန်လည်မျှဝေသူ1000ကျော်ရှိခဲ့ပါတယ်။ဒီသတင်းကိုပြန်လည်မျှဝေသူတွေမှတ်ချက်ပေးသူတွေအများစုဟာဒီသတင်းဟာအမှန်ဖြစ်ကြောင်းယုံကြည်ပုံရတဲ့မှတ်ချက်တွေပေးခဲ့ကြတာကိုလည်းတွေ့ရပါတယ်။ဒါကြောင့်မြစည်းမကနေဒီသတင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီး KIO KIA သတင်းနဲ့ပြန်ကြားရေးတာဝန်ခံဗိုလ်မှူးကြီးနော်ဘူကိုဆက်သွယ်မေးမြန်းရမှာသတင်းအမှားတာဖြစ်နိုင်တယ်လို့သူကအခုလိုပြောပါတယ်။ဒီနေ့ online ပေါ်မှာတွေ့ရပါတော့ဒီတက်မ33တက်သား31ယောက်က KIA ထိုင်အလင်းဝင်တယ်ဆိုပြီးတော့ဗောနော်ဧပြီလ21ရက်နေ့မှာအဲ့လိုမျိုးတွေ့ရရှင်အဲ့ဒါဟုတ်မဟုတ် လောလောဆယ်ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဘာမှသတင်းပို့တာလည်းမရှိဘူးအဲ့ဒါအဲကျွန်တော်ထင်တာတော့အခြေအနေမရှိတဲ့သတင်းလို့ပဲကျွန်တော်ကပြောလိုပါတယ် ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဒါသတင်းအမှားပဲဗောနော်ဆရာတို့လောလောဆယ်အထိဒီသတင်းအချက်လည်းမရဘူး အေးအဲ့လောက်ကြီးသတင်းအဲဒီလင်းမလာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာတော့ဘာပဲအကြောင်းကြားရမှာပဲကျွန်တော်တို့ဆိုလည်းသတင်းကိုပေးရမှာပဲသူတို့ကသတင်းမပေးဘဲနဲ့အခုနေလို့တော့မရဘူးလေသူတို့အခုတည်းကဘာမှသတင်းပေးဘဲနေတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီတင်ကတော့မှန်ကန်မှုတော့ရှိမလို့ကျွန်တော်မထင်ပါဘူး Tuchun ni tiang hi ramchung mipi tampi cu ralkap uknak doh in lam a zawhmi an tampi rih. Kawlram mipi hna hi an tha a tho i an lung zong ai rual taktak. Hnukir an i tim hrimhrim lo i teinak hmuh hlan lo cawlcangh an i timh caah hin teinak kan hmuh ding hi a fiang cang ko i teinak kan hmuh lai ti hi ahopaoh nih kan i ruahchan cio. Mipi lei an cawlcangh bantukin ralkap lei zong hi an cawlcang chin lengmang ve. Hruaitu deuh tiah an theihmi hna cu an tlaih thluahmah hna. Tlaih ding in an kawl cuahmahmi zong hi an tampi rih. Mino, mifim le cathiam deuh hi an ral khun hna. Sualnak nei lo mipi nih hin ralkap pawl hi harnak pakhat hmanh an pe hna lo nain ralkap nih cun mipi pawl hi harnak a phunphun in an pek peng ko rih hna. An tlaih hna, an hrem hna, an thah hna. Mungzaw mipi hruaitu a simi Ko Win Mo Naing cu ralkap nih an tlaih hnu ah a hmuh pahnih in tazacuai a si. Buainak chuak ding in mipi lungportertu le mithat a si tiah taza an cuai. Mithat an tinak a chan cu kan hnulei ah Mungzua khuapi ah ralkap an thihnak ruangah a si. Ko Win Mo Naing hi ralkap an thihnak ah khan sualphawt a si caah atu bantukin taza an cuainak chan a si. Amah hi an tlaih hnu ah a kong theih khawh a si lo i kan hnu deuh ah khan an tlaih hnu ah hliamhma fakpi hi a hmanthlak zeimawzat cu online ah mi tampi nih an hmuh. Atu ah hin khoika dah an chiah i zeitindah an tuah timi ahohmanh nih theih a si lo. Kalaymyo sang pakhat i sangkhua bawi zong a rak ṭuan balmi Pu Za Duh Lian cu CDM a luh ruangah ralkap nih an tlaih. Pu Za Duh Lian te chungkhar hi Laitlang Nyangpinta a ummi an si i nizan April ni 21 zan 5 hrawng ah khan ralkap le palik nih an mawṭaw pariat hrawng he a inn chungah an va tlaih tiah theih a si. Palik le ralkap nih hin an tlaih lawng si loin a um balnak inn zong hi an kherhhlai ngai tiah theih chap a si. Tuchun Kalaymyo mipi cheukhat cu duhlonak langhter in lam an zawh ṭhiam nain ralkap nih Sangkip le lam hmete tiangin an dawi hna i tlaih an timh tuk hna caah mipi pawl cu an i ṭhenṭhek dih i lamzawh an ngol tiah lamzawhnak i hruaitu pawl nih an chim. Tuni tiangah Kalaymyo ah sandah piahmi an tlaihmi hna dihlak hi minung 25 renglo an si tiah theih a si. Ralkap pawl hi lamzawhmi sin lawngah si ti loin a um sawhmi mipi sin zongah an cawlcang ngai cang. Mandalay khuapi chungah mipi aa chok sawhmi zong hi an kham hna i an thil an check hna tiah theih a si. Tuchun April ni 22 ah Mandalay mipi ai chok sawhmi pawl zong an dirter hna i an check hna. Phone le motor pawl zong an check tiah theih a si. Cu he pehtlai in mipi sinah kan i ralrin dingmi a um ve. Kan phone chungah hmanthlak le video ca pawl zong kha an check tikah hmuh khawh lo dingin kan tuah a herh ngai, kan i ralrin a hau ngai cang. Phone cheknak in tlaihmi zong an van um ngai caah mipi nih kan i ralrin ding a si ve. Mandalay mipi pawl nih thing siseh, lung siseh, naam, hriamnam an i ken maw ti pawl le phone pawl hi biatak ngai in an check i palik le ralkap fonh in 30 hrawng an si. Lamṭhen 41 le lamṭhen 69 ah mipi an bawh ko hna tiah theih a si. Ralkap nih aana a lak February nikhat khan Kawlram a taiping khan a simi Daw Aung San Suu Kyi cu tlaih a si lengah a hmuh tam nawn in tazacuai a si. Tuchun April ni 22 hi Yangon Ashihpaing Khayan biaceih zung ah zungching a um nain internet lei harnak a um caah zungching an thawn ṭhan rih. Daw Aung San Suu Kyi hi rampi biathup he pehtlai in upadi pohmah pathum kah nge in taza an cuaimi a si i tuni hi zungching a si. Hi a case he pehtlai in a hmuh a ṭuanpiaktu ding sihni zong biaceih zung nih an cohlan piak cang tiah tuni April ni 22 ah amah sihni a simi Daw San Ma La Ngun nih a chim. Cun sihni he hmaitonh bak in i ton khawh ding in biaceih zung sinah kan nawl hna tiah a chim chap. Tuchun hi zunglei wifi a ngah lo ruangah zungching tuah lo a si. Cucaah May ni ruk ah zungching an thawn ṭhan tiah amah sihni nih a chim. Atu lio hi Kawlram mipi lawng si loin UN le ASEAN Human Rights lei zong nih an i buaipi ngaimi le a lar ngaimi thawng cu Min Aung Hlaing ASEAN Summit i ai tel dingmi kong a si. Hihe pehtlai in ASEAN Summit i Min Aung Hlaing an sawmnak hi ASEAN nih an let ṭhan ding a si tiah Human Rights Watch nih cun an aupi. April ni 24 i ASEAN ram palai pawl Indonesia khuapi Jakarta i Kawlram buainak a paw kong he pehtlai in meeting an tuah dingmi ah Kawlram lutlai Min Aung Hlaing an sawmnak hi an let ṭhan ding hrimhrim a si tiah Human Rights Watch nih nizan ah khan ca an chuah. Kawlrampi aiawh in ASEAN Summit ah Min Aung Hlaing an sawm hi cu democracy kalh in hriamnam i bochan in uknak a latu Min Aung Hlaing hi an pompi ti tluk a si. Cu dohkalhnak ah atu bantuk in Human Rights Watch nih ca an chuahnak a chan a si. Cucaah Kawlram mipi democracy duhmi hna hremtu, a thattu le a tlaitu, ram a buaitertu ralkap acozah hi cu ASEAN nih a cohlan ding a si lo tiah Human Rights i Asia hrang rianṭuantu Red Adam nih a chim. ASEAN Emergency Meeting i ralkap lutlai sawmnak in ralkap lutlai leimi sipuazi pawl phihpiak i an tlaihmi hna paohpaoh thlah ṭhan ding, asilo ning in mipi vuak le hrem pawl hi ngolter ding timi pawl hi democracy ning tein thimnak ah teinak a hmutu acozah sinah aana pek ṭhan ding timi pawl hi an tuahter ding a si ko tiah Human Rights Watch nih cun an aupi i ca an chuah. Tlangcung hriamtlai pulei thawng kan rak thanh ṭhan lai. Atu lei atu lio Kachin ram KIA le Kawl ralkap i kahnak hi a zualhma ngai. A dai kho rih lo. Nizan zanlai zongah khan Myitkyina khuapi Kawl ralkap Air Force pawl sakhan ah bomb puah thawng le meithal puah thawng a thang ngaingai tiah an chim. Myitkyina khuachung i a ummi vanlawng raldohtu hna latest sakhan kam ah nizan zan pariat in 11 tiang ah khan meithal thawng le bomb puah thawng din loin kan theih. Thawng kan theih tikah i dohnak si loin kapkhat lei lawng nih an puahmi thawng a lo tiah khuachung mi pakhat nih a chim. Atu bantukin khuapi chungah bomb puah le meithal thawng kan theih fawn. Raltuknak a si fawn lo. Zeidah a si hnga ti ahcun KIA lei an um fawn lo caah hin ahodah an kah hnga tiah kan thei kho lo. A si khomi cu KIA pawl an ral sual lai ti phan ah ralkap pawl nih an puahmi a si ko lai ti hi zumh a si. A thimi le hliamtuarmi an um le um lo kan thei kho lo nain mipi pawl cu thinphang ngai in kan um ko. Khuakiangkap i a ummi pawl hi hmundang ah kal dingin timhtuahnak an nei tiah a chim chap. Myitkyina khuapi i Kawl ralkap Air Force sakhan hi kan hnulei April ni 17 ah khan KIA nih hriamnam pi in an rak kahnak hmun kha a si. KIA le Kawl ralkap i dohnak hi atu ahcun thlakhat leng a si cang. Thlakhat fai an i dohnak ahhin KIA nih Kawl ralkap sakhan pahra renglo an lakpiak cang hna. Sakhan pakhat va lakpiak hmanh hi thil harsa ngai a si nain sakhan pahra renglo an lakpiak hna hi cu ngeih nuam ngai le lunghmui ngai a si ko. Atu lio hrawng hi cu Kawlram Kawl ralkap nih raldohnak tiphun hi kan tong rih lo tiah raldohnak hi ai tel vemi nih an chim. Min Aung Hlaing nih aana a lak ni thawk khan Kachin ramkulh ah KIA le Kawl ralkap i dohnak ai thawk. Mat thla lio khan Phakan peng, Muko peng, Winmu peng, Mumoh peng, Kuta-u peng le Tanain peng pawl i Kawl ralkap sakhan pawl, palik sakhan le palik battalion pawl chaklei Shan ramkulh i a ummi ralkap sakhan pawl cu KIA nih an lakpiak hna. Mumoh peng, Dawphung Yan-ṭhen peng i KIA nih March ni 25 chun ah an lakmi Alubom sakhan cu ralkap lei nih chun chuh ṭhan ding in fakpi in an rak doh hna. Vawlei lei in siseh, vanlawng lei raldohnak fighter in siseh an rak kah hna nain ralkap lei mithi an tam tuk caah i dohnak hi ralkap lei nih an ngol ṭhan i Alubom sakhan cu atu tiang hi KIA kut ah a um thai. Alubom sakhan i dohnak ah hin Kawl ralkap battalion hruaitu bik zong a thi i ralkap lei zakhat renglo hrawng an thi i an nung in an tlaihmi minung zeimawzat zong an um tiah theih a si. Alubom sakhan hi ralkap nih a lak ṭhan khawh lo ruangah KIA ṭanmah maha pariat le pakua i an umnak hmun ah vanlawng in an kah ṭhiam rih hna i asinain KIA sakhan pakhat hmanh ralkap nih an lakpiak kho hna lo. Mipi a kan vengtu le Kawl ralkap a dohtu KIA hi Pathian nih humhim hram ko hna seh. Kawl ralkap ralbawipi buhmu pakhat cu ralkap in a chuak i CDM ah tel in KNU Karen miphun ralkap Ṭemma ṭih sinah a lut. Kawl ralkap kuttang um duh lo ruangah Major ralbawi reng a phanmi pakhat cu a rian chuahtak in CDM tel in KNU Karen miphun ralkap Ṭemma ṭih ah a lut timi thawng theih tikah a nuam ngai. Amah cu kum 30 le kum ruk upa Buhmu Nguin Nai a si i Yangon ramṭhen Ṭeihci peng ah a ummi a si. A ṭuannak cu number Ahmad 7 Chilin Ṭetzin ah a si. Mat ni 19 ah khan KNU Ṭetmahma ram chungah a rak phan cang tiah KNU ralbawi Pudu Sosum Min Nai nih a chim. Ralkap nih cun mipi pawl kan ven hna an ti nain an tlaih hna, an thah hna i an vuak hna caah ka rian kaltak in Yangon ah ka rak tlung i CDM tuahmi ka bawmh hna, ka doh ve hna caah ka dirhmun a him ti lo caah atu bantukin KNU sinah ka rak zamnak a si tiah a chim. Ralbawi Ngun Naing hi kum 2002 ah khan Pin U Lwin DSA Bulong Tintai Military University a hmat sin 48 ralbawi kong ah a rak kaimi a si. Hi a dih in Sitsin kuat ke hmu ṭhan ah choh sahkah khah nai kuttang i Khahmah 379 Rakhine ramkulh Minpia khuapi i ṭuanvo ngeitu ralbawipi a si. Atu tiang ah hin KNU Tarung Khayan Temma Mahati ramhual sinah CDM tuah in a zaammi saya sayamah te si hna seh, ralkap lei siseh, palik lei siseh, sibawi te, nar te le politician pawl hna si hna seh, a zaammi dihlak minung hi minung 300 nak tam an si i KNU nih an rak kilven hna tiah theih a si. Hi vial hi tuni ah mipi nan sinah thawng rak thlah kan duhmi an si. Video a zohtu nan dihlak te cungah kan i lawm.